Изеннер прайзына, мы продолжаем уроки хакасского языка и ещё раз закрепим тему продольно-направительного падежа или идею движения по какой-либо поверхности или по чему-либо. Ну, например, тротуар. Я иду по тротуару. Мин тротуарҷа парчам. Вы там должны помнить, что употребляется аффикс -ҷа, -ҷе, -ча, -че. Тротуарҷа, -ҷа, -ҷе примыкает к звонким основам, -ча, -че к глухим. Итак, мин тротуарҷа парчам. Мин тротуарҷа парчам. Но если я иду по бордюре, я скажу: мин бордюраҷа парчам. Мин бордюраҷа парчам. А если я выхожу на дорогу, мин чолҷа парчам. Мин чолҷа парчам. Я иду по дороге. Можно высказать идею: я иду по городу. Мин городча. Тут обратите внимание на следующее. В русском языке слово «город», «д», оканчивается на звонкое согласное, но в хакасском языке оно произносится как глухое: город. Город. Поэтому мы примыкаем аффикс с глухим началом город, -ча, -ча примыкаем. Не -ҷа, а -ча, городча. Мин городча парчам. Итак, давайте повторим ещё раз. Мин тротуарҷа парчам, я иду по тротуару. Мин бордюрҷа парчам. Или иду по траве, мин отча парчам. Иду по Абакану. Мин Ағбанҷа парчам. По Абакану. Ағбанҷа. Мин Ағбанҷа парчам. Иду по городу. Мин городча парчам. Мин городча парчам. Иду по дороге. Мин чолҷа парчам. С вами Сибдей Том, с идеей хакасского языка. Подписывайтесь на канал. Мы продолжим живые уроки.